Questa frase di questo passo ci fa pensare. Esta frase de este pasaje Diceva nos hace così pensar. per metterlo alla prova. Decía Egli así para infatti ponerlo a sapeva prueba, quello che stava per porque compiere. él sabía lo que iba a hacer. È quello che aveva in mente Gesù quando disse a Filippo dove potremmo comprare Es lo que tenía Jesús pane en la mente cuando le decía a costoro Felipe, ¿dónde nella compraremos mangiare. pan para darles de comer? Ma lo diceva per metterlo alla prova. Pero lo decía para ponerlo a prueba. E qui si vede l'atteggiamento di Gesù con gli apostoli. Aquí se ve la actitud de Jesús con los Continuamente apóstoles. li metteva alla prova per Continuamente los insegnarli. ponía a E con prueba para loro era enseñarles. fuori il limite, Y era con fuori quella ellos funzione iba che fuera del dovevano fare, li límite. fermava, Y cuando tenían que insegnava. hacer algo, los detenía y les enseñaba. Il Vangelo è pieno di questi gesti di Gesù El Evangelio está lleno de per estos far gestos crescere de Jesús para i hacer suoi crecer discepoli, a sus discípulos, per diventare pastori del para popolo di Dio. convertirlos en In pastores questo del caso pueblo de vescovi, Dios. En el pastori caso del de lo que son popolo los di Dio. obispos, pastores del pueblo de Dios. Una delle cose che Gesù amava di più Una de las cosas que era Jesús essere amaba con la más folla, era estar con la gente, perché anche questo è un simbolo dell'universalità della redenzione. también este es un símbolo de la universalidad de E la una delle cose redención. che più Y una de las non cosas piaceva que agli no le apostoli gustaba a era la los folla, apóstoles era la gente, perché loro gli piaceva stare vicino al Signore, porque sentire a il ellos les Signore, gustaba estar sentire cerca tutto del quello che il Señor, Signore escuchar al diceva. Señor, es decir, escuchar todo lo que el Señor decía. In questo oggi sono andati lì a fare una giornata di riposo, En este día ellos fueron ahí nelle a altre tener un versioni, día de descanso. negli altri Vangeli. E tutti Es e lo que quattro ne dicen parlano. los otros Forse sono state evangelios. 2 moltiplicazioni dei pani. Tal vez fueron 2 E multiplicaciones de los panes. venivano da una missione, il Signore ha detto ma andiamo a riposarci un po'. Venían de una misión y el Señor Sono dijo, andati vayamos a lì e la descansar un gente poco. Y se n'è fueron accorta, ahí. Y la gente se se ne dio cuenta. accorse dove andavano per il mare Vieron a dónde iban a ir por hanno el fatto un mar cerco y e li aspettati lì. giraron y lo esperaron del otro lado. E i discepoli non erano felici perché la gente, Y los la discípulos no folla estaban aveva rovinato contentos la Pasquetta. porque la gente Non había potevano fare arruinado questa la festa col Pascueta y no Signore, podían hacer esta fiesta con el Señor. Mm. malgrado. E Gesù incomincia a insegnare, loro Bueno, quizás ascoltavano, poi entonces parlavano Jesús fra loro e empezó a enseñar passavano y le ellos ore, le comenzaban ore, le entre ore, ellos y Gesù pasaban parlava las e la gente horas y las felice. horas y la gente feliz. E loro dicevano, ma è la nostra festa Y ellos decían, y rovinata, nuestra il nostro fiesta riposo arruinada y rovinato. nuestro Ma il descanso Signore arruinado. cercava Pero la el Señor vicinanza con la gente, buscaba la cercanía con la gente. cercava di formare il cuore dei pastori alla vicinanza Trataba de con il popolo formar di los Dio, corazones de los pastores a per la servire. cercanía con el E pueblo loro, para si capisce servirlos. questo, Y ellos, sono stati se entiende eletti esto, e si sentiva un po' un cerchio privilegiato, se un sentían ceppo un poco un privilegiato, círculo no? privilegiado, Una, un diciamo così, grupo un'aristocrazia, per dirla, no? privilegiado, una aristocracia, Vicini al podemos decirlo Signore. así, cercana al E Señor. tante volte il Signore Y muchas veces faceva el gesti di, Señor per correggerli. Per esempio hacía pensiamo gestos con i para bambini. corregirlos. Por ejemplo, Loro custodivano il pensemos en los Signore, no, niños. non avvicinare i bambini che Los discípulos decían, no, molestano, no se acerquen, no acerquen los disturbano, no, i niños porque bambini con i molestan. genitori. Los niños con Gesù sus vengano padres. i bambini. En cambio Jesús, E loro que los non niños vengan a capivano, mí. poi hanno capito. Ahora no entendían, Poi pero después penso entendieron. alla strada verso Gerico, Después quell'altro pienso che en el camino gridava, a Jericó cuando ese otro Gesù, gritaba, figlio di Davide, abbi pietà di me. Jesús, hijo de David, ten piedad de nosotros. Ma sta zitto, Y che los va il discípulos Signore, non decían, disturbarlo. silencio, cállate, no molestes al Señor. Fatelo Y Jesús venire dice, ¿quién es un'altra volta ese? il Signore. Háganlo venir. Y otra vez el E Señor così gli insegnava les enseñaba. quella Así el vicinanza al Señor popolo di les Dio. enseñaba esa cercanía al pueblo de Dios. È vero che il popolo di Dio stanca il pastore, Es verdad stanca. que el pueblo de Dios también cansa al pastor. C'è un buon pastore, si moltiplicano le cose perché Si es un buen pastor, las sempre cosas se la multiplican gente va porque dal buon pastore. siempre la gente va Per donde un el buen motivo o per pastor, altro. por un motivo, por otro motivo. Una volta un grande parroco di un quartiere Una vez un gran umile párroco de un barrio della sencillo, diocesi humilde de la diócesis,
aveva la canonica come una casa normale delle altre Tenía la canónica como una e la casa gente normal bussava y alla la gente porta o tocaba bussava a la alla finestra puerta o tocaba a la ventana, perché a, a ogni ora. E una volta mi disse, porque en todo ma io momento avrei tocaba. voglia di murare la porta e la Y en finestra cierto momento me perché mi dijo, me lasciano gustaría poner un muro en la riposare. puerta y en la ventana para que me dejen un poco Come se descansar. accorgeva che era pastore, doveva essere con la Pero en el gente. fondo era pastor y E tenía que Gesù estar con la gente. forma, insegna i discepoli, gli apostoli, Y questa- Jesús forma a los questo discípulos, atteggiamento a los pastorale apóstoles en che è la esta actitud vicinanza al popolo pastoral di que Dio. es la cercanía al pueblo de Dios. E il popolo di Dio stanca, Pero el perché pueblo de sempre ci Dios chiede cansa, cose concrete. porque siempre pide cosas Sempre chiede concretas, qualcosa concreto. siempre pide algo concreto, Forse sbagliata, ma ti chiede cose tal vez concrete. equivocada, pero pide cosas Il concretas. pastore deve accudire a queste cose. Y el pastor debe acudir a estas cosas. La versione degli altri evangelisti La versión de los quando otros evangelistas cuando fanno vedere Gesù hacen che ver a Jesús sono passate le ore e la que gente deve han andarsene pasado perché las cominciava horas il y que la buio gente tiene que irse y comienza a oscurecer, e dicono così, dicen ma así, conceda alla gente perché vadano di a la gente que se vaya para que se vayan a mangiare. comprar algo de comer. Proprio nel momento del buio, quando incominciava il buio, cosa Precisamente en ese avevano in mente? momento, cuando empezaba la Almeno oscuridad, ¿qué cosa tenían fare un en po' la di festa cabeza? fra loro. Al menos hacer un poco de fiesta L'egoismo entre non ellos. cattivo, ma si capisce, Ese per egoísmo no stare col malo, pastore, pero ese egoísmo stare con de Gesù, estar con el il gran pastor, pastore. con Jesús, el gran E Gesù pastor. risposte también per mettere la prova, dateli voi da Y mangiare. Jesús le responde para ponerlos a la prueba, E questo è quello che denles Gesù ustedes de ci comer. dice oggi a tutti i pastori. Y es esto lo que Jesús nos dice hoy a Dateli todos los voi da pastores. mangiare. Denles Sono ustedes de angosciati, comer. dateli voi la consolazione. ¿Están angustiados? Denles ustedes Sono consuelo. smarriti, ¿Están perdidos? dateli voi una Denles via di ustedes uscita. un camino de salida. Sono sbagliati, dateli voi ¿Están a atemorizados? risolvere i problemi. Ayúdenlos ustedes a resolver sus problemas. Dateli voi. Denles Il ustedes, povero denles apostolo si ustedes. sente che deve dare, dare, El dare. pobre apóstol siente que tiene que dar, dar y dar. Ma di chi riceve? ¿Y de quién recibe? Gesù ci insegna Y lo Jesús stesso che nos riceveva enseña Gesù. del mismo Dopo que questo de quien concede agli recibía a apostoli Jesús e va a pregare después de dejar a los apóstoles, dalla preghiera. va a orar Questa al doppia Padre vicinanza del en la pastore oración. è quello che Gesù Esta doble cerca cercanía del pastor es lo que aiutare, Jesús trata de enseñar, trata de ayudar capire gli apostoli a perché entender a los apóstoles diventino para que se grandi conviertan pastori. en grandes pastores. Ma tante volte la folla sbaglia. Pero muchas qui ha veces la sbagliato, no? gente se equivoca Allora la y aquí gente, también visto il se segno che egli aveva equivoca. compiuto, diceva, questo è davvero Y la il gente profeta al che ora ver viene nel los mondo. signos que él había cumplido dijeron, este Ma es el Gesù, profeta sapendo que che venivano a el prenderlo per mundo farlo re, esperaba. si ritirò di nuovo. Jesús, entendiendo que querían Forse, apoderarse de él para hacerlo rey, se retiró otra dice il vez. Vangelo, ma qualcuno degli apostoli Tal vez aquí no dice el che Evangelio, avrebbe pero detto, alguno de los Signore, apóstoles hubiera dicho, approfittiamo questo e prendiamo il potere, così pero Señor, aprovechemos esto un'altra y tentazione tomemos el Gesù poder. ti fa vedere che quella non è la Otra strada. tentación para Jesús que nos hace ver que ese no es el Non ha camino. un altro potere. El poder Quando sbaglia del su un pastor altro es el potere, servicio, no tiene otro poder. si rovina la Y cuando vocazione. se equivoca de este poder, Diventano se arruina la vocación y se gestori convierte en di imprendimenti pastorali. administrador de gestos, de La iniciativas struttura non fa pastorales. La fuori estructura il no pastore hace quello che fa la pastorale. la pastoral. Il cuore Son del los pastore hombres, è el quello che corazón Gesù de ci insegna pastor lo adesso. que hace la pastoral. Es lo que nos enseña hoy Jesús. Chiediamo oggi al Signore per i pastori della Chiesa, Pidamos hoy perché il al Señor Signore por los pastores de la ci iglesia parli para que sempre, el Señor les hable ci ama siempre, tanto, que los ama tanto, ci parli sempre, para que nos hable siempre, ci dica come sono le cose, nos ci diga siempre cómo son las cosas y nos explique, insegna sobre a non aver todo paura que nos enseñe a no del tener popolo miedo di Dio, non del aver pueblo paura de di Dios, essere vicini. a no tener miedo de estar cerca de ellos.